Diyos na iya sa langit ug yuta. Yo, good morning mga kamigs. Naata diri sa 40th Street kay mag clean up drive ang Bita Option mga kamigs. Tuyok dito padulong sa Capitol mga kamigs. Una ta diri sa highway o atong sugdan mga kamigs. Let's see. Sunod no, human po na to ang kumplis na to ato ang mga kaliyukan na to karon diri sa Malaybalay. Gikan Tagbitil padulong sa syudad nakita nato no, natay mga gigiya. Nato nga kita na to mga kapitan, mga board members sa Malaybalay nakita nagiya ka nato nga nagsaulog ta sa to ang adlaw karon sa mua sa Bita Option. Lubanan sa muang mga igsoon na mo nga iya nga mga chapter pero nagausami karon sa muang clean up drive. Ani paygayon karon nga adlaw no. Dako mo salamat uban sa pamilya nga nagtambong sa tuwa karon diri. Dako ato magpasalamat. Sunod na po umabot ato mga kaliyukan magkayusa ta. Gi-challenge na mo tanan every fraternity. Work hard, di ba? Sa tuwa natay giingon na to nga liyok ta para sa tuwang komunidad atong tabangan. Willie Mipitanan sa Bita Option. I-invite mi ninyo tanan kaliyukan. Long live Bita Option. Long live! O sa bukid man, Northern Mindanao, among ipasigar mo ni iba't ibabaw. Mga igsoon ng mga Bita Option, karon nato aning isang yaw. Pagkahiusa o kalinaw, sama sa sidak sa adlaw. Mga igsoon sa Bita Option, diri sa bukid ng chapter. Mga maayo, uputan natong brother o sister, balay-balay. Valencia maramag utang tagan. Si inyo Bita Option bukid nun chapter. Ikso nato natanan diri sa bukid nun sa sila'y kalingawan. May buntag sa atong tanan no, papasalamaton kayo ta dinhi sa Barangay 6 nga sa atong gipaygayon nga Kalinisan Day na duyok kanato ang Bita Option sa syudad sa Malaybalay no. Kini nga efforts no tapan para sa syudad sa Malaybalay dili lamang sa Barangay 6 kundi dili sa Malaybalay nga magpabilin nga malimpyo. Aging suporta po sa programa sa atong mayor sa syudad sa Malaybalay, Mayor J. Warren Padilla. Daghang salamat ug may buntag kanatong tanan. Sa Bita Option, diri sa bukid ng chapter. Mga maayo, butan natong brother o sister. Balay-balay, Valencia maramag utang tagan. Si inyo, Bita Option, bukid ng chapter. Ikso nato natanan. Diri sa bukid nun, atong ipagalat ang atong pangalan. Mga igsoon sa Bita Option, diri sa bukid ng chapter. Mga maayo, buutan na tong brother o sister. Balay-balay, Valencia maramag utang tagan. Si inyo, Bita Option, bukid ng chapter. Igso na to na tanan. Yung Bita Option. Yes! Long live to all Bita Option, especially kay Brad Tuning, dira sa bukid ng chapter. Taas kinabuhi